Kendi düğün gününde esir düşen bir Bizans prensesi, nasıl oldu da Osmanlı'nın en kudretli padişahlarından birini doğuran Valide Sultan'a dönüştü? Holofira'dan Nilüfer Hatun'a. İşte tarihin en ilginç dönüşüm hikayesi. Hikayemiz 13. yüzyılın sonlarında, bugünkü Yenişehir sınırları içindeki Yarhisar'da başlıyor. O dönemde burası Bizans İmparatorluğu'nun uç sınırlarını koruyan güçlü bir tekfurluktu. Kalenin sahibi Tekfur Mihalis'in kızı Holofira, bölgenin en soylu ve en güzel prensesiydi. Ancak Holofira sıradan bir gelin adayı değildi. Tarihçiler onun zeki, dirayetli ve hırslı bir karaktere sahip olduğunu söyler. Babası onu komşu Bilecik Tekfur'un oğluyla evlendirmek istiyordu. Bu basit bir düğün değil, Osman Gazi'nin yükselişine karşı kurulan bir Bizans ittifakıydı. Düğün konvoyları hazırlanmış, çeyiz sandıkları yüklenmişti. Ancak kaderin bu genç prenses için bambaşka bir planı vardı. Yıl 1299. Bilecik yakınlarında Çakırpınar denilen mevkide görkemli bir düğün kurulmuştu. Bizanslılar eğlenirken Osman Gazi ve Alpleri büyük bir stratejiyle oyun içinde oyun kurarak düğünü bastı. Bu baskın Osmanlı tarihinin ilk büyük kırılma anlarından biridir. O kargaşada Holofira gelinliğiyle birlikte esir alındı. Belki de o an hayatının bittiğini düşünmüştü. Bir esir veya bir köle olacağını sanıyordu. Oysa Osman Gazi bu asil kadının değerini biliyordu. Onu kendi oğlu, istikbalin padişahı Orhan Gazi'ye eş olarak seçti. Bu evlilikle birlikte Holofira sadece dinini değil ismini de değiştirdi. O artık Türkçe'de su çiçeği anlamına gelen, bataklıkta bile açsa saflığını koruyan Nilüfer idi. O Osmanlı sarayına giren ilk yabancı soyluydu ve bu imparatorluğun çok kültürlü yapısının ilk harcı olacaktı. Nilüfer Hatun saraya adım attığı andan itibaren sadece bir eş olarak kalmadı. Orhan Gazi sefere gittiğinde o Bursa'da devletin görünen yüzü ve şefkatli eliydi. Özellikle oğlu 1. Murat Hüdavendigar tahta çıktığında Nilüfer Hatun'un gücü ve etkisi zirveye ulaştı. O, Valide Sultan unvanı o dönemde henüz kullanılmasa da bu makamın içini dolduran ilk kadındı. Ancak onun gücü entrikalardan değil, hayır işlerinden geliyordu. Bakın, İznike. Bugün müze olarak kullanılan o muhteşem imaret Nilüfer Hatun'un emriyle yapıldı. Orada her gün yüzlerce yoksul, yolcu ve derviş karnını doyurdu. Bir Bizans prensesi Türk dervişlerine çorba dağıtan bir gönül sultanına dönüşmüştü. İşte gerçek fetih buydu. Toprakları değil, kalpleri fethetmek. Nilüfer Hatun'un vizyonu sadece karın doyurmakla sınırlı değildi. O medeniyetin yol ve su demek olduğunu biliyordu. Bursa Ovası'nı boydan boya geçen o hırçın çayın üzerine köprüler kurdurdu. İnsanlar o köprülerden geçerken sadece suyu değil, zorlukları da aşıyorlardı. O çay, yüzyıllardır onun adıyla Nilüfer Çayı olarak akıyor. Ve o çayın suladığı bereketli topraklar bugün yüz binlerce insanın yaşadığı modern Nilüfer ilçesine dönüştü. Bir kadının ismi bir şehrin coğrafyasına ancak bu kadar derin kazınabilirdi. Nilüfer Hatun 1383 yılında hayata veda ettiğinde ardında Murat Hüdavendigar gibi iki büyük evlat bıraktı. Bugün Tophane'ye çıkıp Orhan Gazi türbesini ziyaret ettiğinizde yan yana yatan o sandukalara dikkatle bakın. Orada sadece bir karı koca değil, Doğu ile Batı'nın, Hristiyan Holofira ile Müslüman Nilüfer'in muazzam sentezi yatar. Bursa'nın Osman Gazi'si devletin kılıcıysa, Yıldırım'ı devletin öfkesi ise, Nilüfer'i de devletin şefkatidir. Ve o şefkat, yüzyıllardır bu topraklarda akmaya devam ediyor.